Lungdam ei, a masa in Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta in, amen. Dena ia ka tut laitak Pasian hopihna bang za kiau kiam cih leh, Pasian nasepna ah bang ci ding hia? Tuni bang le kha an vak ding cih na kigen kha hi veng maw, Pasian dena bang theisak hiam cih leh, Kha Siangtho, nang pen sabuai tho hi teh ci khat hong theisak e. Na ka nuihza poi dena ka tut kawm maw. In Pasian nasemte hun i zat ding ciang en kha an a vak kei kha ve ciang kisa kha na hi lo. Kha an hong vak ding mah Kha Siangtho na hi e. Pasian nasemte pen bang hiam i sep cih leh, sabuai tho na hi ziau lele. Tuni pen kei sep ding mah bang hiam cih leh sabuai tho hi. Amen. Kha an hong vak taktak ding pen Kha Siangtho hi. Amen. Amen. Tua hi in sabuai thote tung na lungkim lohna om a le bel kigen thei lai hang. An huanpipa kiang thu na nget ding zong kisam hi. Amen. Amen. Lungdam ei, tuni pen thawhkik kha mate tu kha. Tua hi mah thawhkikna tawh kisai zong tampi kikum nuam hang. Amen. Tua in i lawm i pangate kiang mate na ready hiam na kici dih vo. A mit khawng a hong zo pha nawn lo khawng na mual a themcik mate na kilok pian vo. Amen. I Lai Siangtho honna sim pah ni maw. PowerPoint hong bawlsak siansian tung zong lungdam. Khutbetna pia dih ni, media team te khat vei zong kipia ngei kei a nung lamah. Mate, video hoih taka zong hong zaisak ia Lun Bawite hi zongin, ua Sarah hi zongin, mate, ua a kikawmkal ah a khoih kiaukiau Pa Thang Lekte hi zongin, Pa Paute zong lungdam mahmah hi mate. PowerPoint pen bang hang hiam cih kei ka piak a laizang a koih ka hih ciangah maw, amah a etlawm pen nih a tung lamah hong tuahtosak hi in lungdam ngiat e, amen. Hih Lai Siangtho simkhawm ngeingai dia. 25, 26 simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak theipa ka hi hi. Kei hong um mi khempeuh a sih hangin nungta ding hi. 26. Next slide. Khat, nih, thum. A nungta a kei hong um mi khempeuh si ngei nawn lo ding hi. Hih thu na um hiam? A cih ciangin hih takah khawl ni aw. Tua Pasian kammal, tuni Pasian kammal in na hong sem ding a, amen. Nang zong hong dawt ding hi. Kei zong hong dawt ding hi, amen. Amen. Bang hang hiam cih leh sabuai thote pen an i piak ciang khat vei ciang i gilkial in a nam khawng khu vauvau. Tua ciang letcian khawng om leh a nung la i paipih kawm kivik thei ven a. Sabuai tho na sem ngei uh hia? Kei kum tampi sabuai tho kisem a ciang mate. Pawlkhat limci pian a nusiat pian. Okay, hi bel tua khenkhen a ning la. Ya pawlkhat bel kong et sabuai tho hun khat la sem ngei pawlkhat om in mate. Tua danin Pasian kammal pen a zanga, a zate bek hi lo, a ngaite bek hi lo, a gente tungah zong Pasian Kha Siangtho na sem mawk hi. Amen. Hih takah 25na bang na ci hiam cih leh, ka computer a hong thei kei pa, ka phone pan ngen ziau ning a. Tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak theipa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a sih hangin a nungta ding hi. Amen. Nambat khat, a sisate a ding a gen ahi ve maw. Nambat nihna, 26na bang ci a leh, a nungta a kei hong um mite si ngei nawn lo ding hi. Amen. Tua laitak ei nungta ngeingai ve hang maw. Topa Jesu in bang, Topa Jesu bang hong pai ding hong lato mawk leh ei teng pen si nawn lo. Sihna mu ngei ve lo a paito ding hi mawk ahi ve. Ei a ding a genna ahi ve Topa Jesu in. A masa a si khinte a ding gen ahi ve maw, bang ci a leh 25. Keimah in a sisa mite ci. 26na bang ci a leh, a nungta a kei hong um mite ci ngiat hi. Amen. Lai Siangtho ah a tamzaw i thawhkik ni khawng a 25 pen kitam sim pian e. Ahi a leh tamzaw kizang hi a, 26 pen ei a ding thupi hi. A zing ciang khawng ciang i sih ngeingai a leh bel 25 pen ei a ding hi pah lel lai ve hi a leh. Topa Jesu hong tuak kik ciang ei teng na pai kik ding. A nungta lai hi mawk ahih ciang a nungta ei a ding. Amen. A nungta bang ci a leh, kei hong um mite ci ngiat hi e. Amen. Na um hiam? Tu na pangate them na lok kiaukiau dih vo. A kipanpan hi e, na um hiam na ci vo. Amen. Tuni teci pannate zong tha ngah hang ei mate siamah. Tua bek tham lo worship khangnote zong ken worship khangno khempeuh ka sak a la na hi lo in. Teltuam khangno worship makaite nong san. Tha ngah hang ei, amen. Hong sungkhia diahdiah un maw. Worship, khangno worship te zong na sa semsem ei. Live khawng zong khangno hun na en vo maw. A masa kha i a masa kal nih pen hi leh Mangkam tawh hi maw. Kha i a tawpna kal nih hi leh pen Zokam tawh hi. Tua pen a kihanciam mahmah hi, amen. Worship zong Zopau nei dingte, chairman te zong Zopau a gen ding. Hun zangte zong Zopau gen ni ci kihanciam ngiat hi ei. A lang a lang tuak, amen. Tuan ei khangnote pen Mangpau bek le ei pau zong siam kik ding. Amen. Pasian telsiam nin thupha pia ngiat ta hen. Sihna tawh kisai ka study ciang Pasian in tampi hong phawksak e. Bang phawksak hiam cih leh, na za ngei uh tam bel thei lo. Laisiangtho ken ka muh mah ci ka zak ngei bang om hiam cih leh, vankah pawlkhat ci ni maw. Vankah pawlkhat in vantung mite in samto cih khawng za, i za ngei a leh, za ngei ve hang maw. Kei pen, kei le kei zong Pasian nasem, Pasian nasem hihna tawh, tua ciang nungzuite lakah kei kua tawh ka kibang tam ci, kei kitehkak thei, nong na hi ngei uh hia? Kitehkak mate. Kei pen Thomas tawh na kibang gige kei pen. Bang hiam cih leh kei pen zak khempeuh um pahpah lo e. Tua pen kei thanemna hi e. A Pasian in Thomas pen maw, na nawl khin tuan lo hi e. Lai Siangtho sungah tapidaw nuntakna a thupi pen kammal pawlkhat pen Thomas in a dot khit ciang Pasian in, Topa Jesu in na gen mawk a bang hia, bang a leh, I am the way, the truth and the life. I am the way, kei pen lampi ka hi, thuman thutak ka hi, nuntakna ka hi. Pa kiang kei lo sia kuamah Pa kiang tung lo ci. Thomas in a dot khit ciang gen nai maw. A lai Sunday school i kah lai khawng Thomas pen luso bu dan a i gen na mate, Thomas dan a hi lo ding, um pahpah ding ci khawng e. Kei zong ka nuntakna tua khat haksa e, tua pen kei thanemna. Kei le kei zong kithei e. Kigen khempeuh ken um pahpah thei lo. Kiphatsakna hi lo ai maw. Thanemna ai maw. Kigen khempeuh, kiphatsakna pen bang hiam cih leh, kigen khempeuh um pah lo in ka gen ziauziau te khawng kiphatsakna e. Tua dan hi lo, kigen khempeuh um pah lo ai hang pen lungngai kai ve. Bang ci dena Pasian in ka kahto ma Kha Siangtho in bang hopih a leh, nang pen sabuai thu hi teng ci mawk aih ciang mate. An kang kei hi lo. Hong vak ding zong kei hi lo. Kei pen sabuai thu. Ok, Sia Sian Pu hi lim pen in ci cia. Ken hong pia lo. Ua pana Sia Sian Pu hi kituak kei cing pia ken hong pua phei kai ve. Pawlkhat thei ding veu cin mate. An sia sem ngei pawlkhat in nang hi na le cin limsan in cin kansak go pawlkhat za ngei ding ve. Kei pen tua dan hi lo tuni. Pasian in, ok, Sia Suan a ding hi lim in ci ci. Hong piaksak pen ken pia phei hi lel kai ve. Tuan dena Pasian in kiniamkhiat ding khat pen hong sukiau kha mawk in maw. Tuan lungdam mate. Sihna tawh kisai. Sihna tawh kisai ka study ciang dena ka cih dan mah a, Pasian in bang hong simsak kha hiam cih leh, Luke 16na, Lazarus mate. Lai Siangtho Thak sungah Lazarus bangzah om a leh khangnote? Mi bangzah om a leh Lazarus kici min pongpong? Nih om ai maw. Luke 16na sungah mihaupa le mizawngpa, mizawngpa min bang a leh Lazarus cin. Luke 16 sungah a vekpi a na sim kik leu cin mate. Tua Lazarus a sih ciang pen Abraham bosom kici mate, Abraham omna ci ziau ni maw. Abraham yingguin cin Kawlten mate. Kuan paipih a leh vantungmi ten ci ai maw, vantungmi khat in ci lo, vantungmi ten ci ai ci a tawm pen nih hi ding ai a leh. Tua pen logic ci pak ni maw. Vantungmi ten ci a khat hi ding ei lo ding, nih tungsia hi ding a ci, vantungmi ten paipih ci hi ei. Tua ciang Pasian tungah, Pasian in bang hong lungmuangsak hiam ci, aw, kei bang zing ciang a si leng ka kha pen vantungah kei a leng, kei kia lengto ding na hi lo maw, vantungmi ten paipih ding na hi mawk hi ei. Lungmuanna om hia? Thu um mi khat i si a le maw, Pasian in hong mawk koih lo. I kha nangawn pen vantung mi tawh vantung hong paipih mawk hi e. Tua ciang Lai Siangtho lui en pak leng Elijah thu mate. Elijah na Pasian a sapto ding ciang kahto ci a mate. Leng dadai lo ai maw. Sakol in dawn ai maw. Ahi a le i sim ngei a. Pasian in pen mawk koih vet lo hi e. Oi, pa si ta cianga, ok, a khang tungtawn lengto ci dan hi lo. Vantung mite tawh paipih ngiat na hi mawk hi ei. Tua ciang mi siangthote sihna pen manpha hi ci ngiat. Amen. Pasian in manpha hi cianga Pasian in mawk koih lo. I sih ciang zong vantung mite hong paipih ngiat ding hi ei. Vantung mite i pai nading mun ah lengpih ngiat ding hi ei. Thu um lote zong tua dan mah hi maw. A si uh cianga misi dawi kicin, Mangmuhna 6na sung sim leng mate, sakol lina thu a gen ciang cin hi maw, a tuangpa min bang ci a le sihna ci. Sihna nungah bangin zui a le hell in zui hi ci ven maw. A tuangpa min hi ci sihna pen a mi ah zong om ai maw. Kawlten tangthu nei in bang ci a le te min ci khong nei hi ven maw. Ei Lai Siangtho ah pen bang ci ding a, khat vei ciang i tel lo hang zong kithei ci ni maw. Te min zong om takpi a Lai Siangtho sungah. Greek kammal ah Thanatos na ci e. Tartarus hi lo ai maw. Tartarus pen hell nam khat ci ni maw. Thanatos, a tunga tuangpa pen Thanatos hi ci e. Kei zong tua lunglut luan Thanatos bang ai tam ci. Google ah ka hi a le, Google ah Greek ten amau bang na um hi hun khat lai. Mi khat a sih ding ciang pen sihna, ci ni maw, sihna ngiat pen zong kha na om e. Kha nin khat ai maw, tuan dawn hi ci e. Hun khat lai ken bang zang ei kei hiam ci le, ka nu nong gen khat bang zang ei lai kei hiam ci le. Ka pa pen khualzinna pan si dek ta ci na man thungetna mu ai cianga. A nungah bangin zui nam ci le, sihna dawimangpa na zui ci. Dawimangpa ci ciang Satan i pah lo ai maw, sihna mangpa na zui hi ci. Tua thungetna tawh na hawlkhia uh ai maw. Tua Pasian um lo a site zong a dawn ding om hi maw kai ve. Ei zong mi siangthote si ciang hong dawn ding om hia le. Om ngiat hi, amen. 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 Tua hin lungmuanna nei ni. Amen. Tua ciang a site zong Jesu mah i si a le pen thokik ding hi hang. Amen. Ei a si nai lote zong Jesu mah le i pumpi tawh lengto ding hi mawk in. Tua pen Pasian sungah lungmuanna i neih ding Pasian a thakin hong telsak hi. Amen. Amen. Vantung mite tawh kisai themcik gen la nuam lai nge. Maca pawlpi tawh kitam gen lo ai ciang. Mate, ei pawlpi in tam gen pen ni. Sia Kim bang gen pen ni vantung mi ti. Pawlpi dang khawng kitam gen lo e. Kei bang Pasian bang phawksak hiam cih leh, okay, pawlpi sungah a kitam gen lo. Ei pawlpi bek hi lo maw. Pawlpi sungah a kitam gen lo tawh gen ding khat pen lungsim sungah Pasian in hong koih kei e. A tuni pen vantung mite thu themcik introduction nei ni. Thawhkikna zong den ciang gen to lai ding mate. Late 91 i sim ngei a. Late 91 ah mate, David in bang na ci hiam cih leh, na paipaina nang hong kem dingin bang ci a leh, vantung mite om hi ci. Hih Lai Siangtho mah Satan in siksan in Topa Jesu ciang mate, hei tuaksuk aw, Lai Siangtho sungah zong gen hi lo maw ci mate. I theih dingah vantung mite in hong kem den. Pasian deih lohna khat i gamtat ah vantung mite in hong mu cih pen i theih ding kisam hi e. Late 91, 11na om ai maw. Ciamteh nuamte a ding mate. I paipaina ci ai maw. Kawl Lai Siangtho ah သွားလေရာရာ ၌ci. Whenever you go. Mate, i paipaina koi tawh ekbuk pai leng zong vantung mite in hong cing den hi maw kai ve. Late 91, 11na. Tua vantung mi cingte mah maw i sih ciang i kha pen Pasian kiang paipih ai ve. Luke 16 i sim ciang kimu e. Lazarus. Tua bek tham lo, dena kici Elijah zong mate. Sih ding cianga mang ziau lo. Sakol leng mei, mei a kang sakol leng ci ni maw ei pau a. Kei pau ci ni maw. Tan dawn ai ve hia leh. Kidawn kheukheu ai maw. Tua pen damtaka, vil, damtaka lentopih diaidiai ai ve. Elisha na mu hia leh. Mu mate. Tua 91. Tua bek tham lo. Hebru sungah zong i sim ngei a leh, Hebru lian 1 neu 14na sungah. Vantung mite sep pen bang a leh, ei thu-um mite a ding sem ding ci maw, okay. Ministering spirits ci ngiat. Ei hong huh ding ci ngiat. US kong pai mah Zangkong a siate khat ken zui ci leng. ARD time khong evangelist pai zel ci maw. Zui in van khat mang e. Siapan tua le a thung e. Okay, kei hong kem vantung mite aw, ka van mang hi hong zonsak in ci. Kei ka lungsim sungah um lo pah lele. Dena kong ci dan mah. Kei pen um pahpah pawl hi lo, kei um lo bang a leh mawk ci hiam ci. Ang Pasian Lai Siangtho ka sim ciang hong telsak e. Hia leh. Late 91 i paipaina hong kem in vantung mite na om mawk hi e. Tua bek tham lo, Hebrew 1, Hebrews 1:14, Hebrew 1:14na sungah zong. Ei thu-um mite, lametna neite a ding vantung mi om hia leh, om ci ngiat ai ve maw. Tua cianga, Mangmuhna i sim ciang pawlpi a kem vantung mi om hia leh. Om ai maw, en pawlpi a kigengen in mate pawlkhat um lo theihna cianga. Hong gen i ngei. Pawlpi kem vantung mi zong om. Ei zong kem om hia leh. Amen. Tua ciang Daniel sungah zong maw, Israel te pen kuan kem a leh. Michael ngiatin kem ai maw vantung mi ah. Michael ngiatin Israel te kem, tua pen Daniel 12:1na kimu e. Vantung mi in kem ngiat ai maw. No, hi takah bang na ci hiam cih leh, no minam hong kem. Ci ngiat hi a Lai Siangtho sungah. No minam ci. Gentile te hi lo ai maw. Israel te kem ngiat vantung mi pen kua leh. Michael. Daniel sungah kimu hi. Kei zong Daniel ci kha dektak ing ei. Tua in tun ei Pasian deih lo khawng gamta ding ai kia leh zong. Mate, a kilawm a kituak lo khawng pau kha ding ai kia leh gamta kha ding leh vantung mite na om. Tua ciang accident khawng a kilawm a kituak a i thuak khak ding pen i thuak khak lo pen vantung mite na hong kem hi ei. Amen. Amen. Motor hawl siam mana accident tuak lo ding hi leh maw. Mawtaw hawl siam tampi accident na tuak hi e. Ahi a leh ei sang experience nei zaw. Formula One mawtaw hawlte khawng pawlkhat accident mah tawh si lel e. Ahi a leh mawtaw siam man ahi lo dan mate. Pasian in hong kem. Ya, Mungno nu bang ci ni maw, min bel lo kei, Mungno nu ci ziau ne na. A thei nuam ten na kan vo maw. Amah zong deihtak va phup khai ve maw. Angkan bang um kem ci khat vantung mite in kem hi e. Amen. Amen. Naupangte khawng zong vantung mite in kem hi e. Ei thu-um mite ngiat hong kem e. Tua ciang ka nu in hong gen ka up ngei lo khat ci ni maw, tun ka up kik ci ni. Amau pen Lai Siangtho tawh hong gen pah lo, amau i bang ci dia experience ci ni maw. A tuah thu hong gen a ciang a ki-um pahpah lo lel e. Tua ciang naupangte na gen tawh kei na gen um pahpah lo ding, Lai Siangtho tawh i gen ciatciat ding kisam. Amen. Bang hong gen ngiam ci ko kei pian ma ci ni maw, ko inn pen kum 10 val AG biakinn a kizang ahih cianga zindo i le amau mah ci ni maw, an huan i le amau mah, tuitawi i le amau mah, ni khat ni zin hong pawi khat ka nei dek ta uh ci. Inn pen nin lua, nah nuai a pai ngei ten thei ding meh uh cin. Seh bang kici a le leivui ci ni maw, sehnel ci kha dek takin leivui tam lua i ve maw, khuakhal khawng bang i le a khu ziahziah i ve. Kei inn sung uh pen leivui tawh dim mang ci e. Tua pen ka nun tui va tawi in tua ciang ka ciah lam na siang sitset ci. Tua ciang kei ta kuamah lah, tua sun sungah ciang kuamah lah na sem man lo ding ci e. Bang vantung mite in hihsak hi ding hi ci e. Ken zong ka lungsim, oh, hi mah in cia ken ci lel e. Ang tun Lai Siangtho ka sim ciang ken mu e. Oh, vantung mite in hong huh ahi dan mate. Amen. Amen. Tua ciang vantung mite zong mi that ai maw. I sim ngei a, a teng banga that ai maw. Elisha hun ciang zong a nungzui pan mate, a tabehpa ci ni maw. A tabehpa lau lo ta e. Lau lo ta ciangah Topa, hih pa mit hong hongsak o ci ciang Pasian in Elisha i tabehpa i a nungzuipa ci ni maw, mit a hongsak ciang vantung mi tampi a mu a leh mu ai ve maw. Vantung mite in hong kem ahihna thu tuni a gen nuam hi ing e. I sih ciang zong i kha pen vantung mite in Pasian kiang paipih ding hi. Amen. Lungmuanna i nei a. Bang ci thawhkikna vanglian kha. Amen. Tu kha pen thawhkikna. Amen. Ok. Vantung mite thu tua zah ci ni maw. Mailam ciang kikum to lai ni, tampi gen ding om in. Ok. Korin masa 15:12 en ni maw. Next slide. I mu a i simkhawm dia. Khat, nih, thum. Tu-in gen penin a kinei thu in sihna panin Khrih kihingsak kik hi cihna thu ahih manin, bang hangin note pawlkhat in misite thokik lo ding hi ci thei na hi uh hiam? Ya khawlpang ni maw. Paul in a dong ai ve. Tu-in gen penin a kinei thu, tun kigen penin kinei nawn lo ai maw, thawhkikna thu biakinnte ah. Ahi a leh amau hun lai-ah gen pen a neih pen uh bang a leh Topa Jesu pen sihna pan thokik hi ci pen gen pen a neih thu ai ve. Tun a kigen lai a leh kitam gen nawn lo mate. Pawlpi sungah ei tamzaw bang a leh leitung thupha vive kigen ta e. Gen lo dingin hoi maw, thupha kingah nuam gen ding. A gen pen a tua hun laitak neih en zong tu hun a i gen pen a i neih ding kisam ta hi e. Bang ci leh a site thokik a, thu-um mi ahi a, si a leh thokik a, Pasian kiangah zuan ding. Ei zong i sihna i kia leh hih pumpi, kha pumpi suak a Pasian kiang zuan ding. Tuan sihna pan Khazih thokik hi. Tua thawhkikna ei zong thokik ci pen gen pen a i neih ding kisam ta hi e. Amen. Amen. Ei pen a dang hi lo khawng tawh kitawng thei ve, nasepna khawng Pasian thu i kikup ciang mate. Hi lo hi. Gentehna ci pak ni e, nungak siangtho gai a nau nei ding ci pen tu hun a mipilten buaipih a nei nawn lo. Bang hiam cih leh nungak siangtho pasal tawh om ngei nawn lo khat zong nau nei thei ahi a leh i um hia tua tun? Hello, i um hia, khut lam pak ve ua. Ki-um, mate tampi in ki-um ahi ve. Mipilten tua tawh buai nawn lo. Sihna pan thokik hi ci pen tu dong kibuai lai ahi ve. Hun khat lai pen nungak siangtho Mary ahi, pasal tawh omkhawm ngei lo khat pen gai ding hi ci pen tua pen kingaihsun ngei lo. Tu hun ah ci pak ni, lawm kingai pawlkhat a pasal pen gamdang a om ding, a zi US a om ding. Khatvei zong omkhawm ngei vet lo ding, gai thei ahi maw? Ahi a leh tu hun ah pen tuate pen piang ta ciangah lamdang kisa nawn lo ci ni maw? A lamdang pen bang hiam cih leh sihna pan thawhkikna pen na lamdang lai veve hi. Paul in zong hiah nuai a den ciang gen suksuk ding hi. Ei zong kikum suksuk ni. Amen. 13na en ni. Khat, nih, thum. Tua bangin misite a thokik lo hileh Khazih zong a kithokiksak lo ding hi. Topa Jesu thawhkik ni mah a zong Jerusalem khua sungah mi siangtho tampi a thokik hi a leh Thokik ai maw, a pum ngiat uh tawh tho ai maw han pan. Mi tampi in zong mu ci mate. Matthew sungah zong ki-at ai ve maw. Tua ciang mi a masa Topa Jesu thawhkikna gen ma Paul in bang ci hiam cih leh, misite thokik lo hi leh Topa Jesu zong thokik lo ding hi ci. Topa Jesu zong thokik ai ciang misite zong thokik ding. Tua pen i upna a bulpi na hi hi ei. Amen. I upna bulpi na tua ne lo ding, tua ne ding, a kia zong tua ne kikhawm ding hi zong tua dan a thu ngen ding hi masa lo. Mate. Sihna pan Jesu tho takpi hi ci i up masak ding ki tuni a thupi pen hi. Kha Siangtho in lungsim hong lawng ngiat ta hen. Tua Topa Jesu sihna pan thokik mah hi ve aw ci na pangate kiang na kigen ngiauiau dih vo. Next, sim ni maw, 14na. Simkhawm ni maw. A dam, simkhawm, a kituak a sim pian ni. Kei ka simna ka khialh pian a leh hong maisak maw maw. Kei a ngaih pen ni ngaih ciang a maw. Simkhawm ni maw, khat, nih, thum. Khazih a thokiksak lo hi leh kote thuhilhna a mawkna hi ding a, note thu-upna zong a mawkna mah suak ding hi. Thawhkikna om lo, Jesu thokik lo hi leh tun ka paupau sia dangte thugengen te khawng pen a mawkna na hi mawk e. I tapidaw nuntakna thawhkik a nuntakna pen tua pen number one, i foundation, i upna i bulpi na hi mawk hi, sihna pan thokik cih pen maw. Amen. Amen. Tan lametna khat a si a la zong na lametna pen Pasian in pia kik thei hi e. Leitung a tamzaw Pasian nei lote depression mate, lungkiatna, lungneuna nih amau le amau bang kithat hiam cih leh thawhkikna, thaksuahkikna cih pen amau kiangah om lo e. Ei thu-um mite pen bangzah ta ei lungkiat hang pen Kha Siangtho in hong lawng kik thei hi mawk hi e. Amen. Amen. Pasian tawh bangzah ta ei kigamlat hang khat veivei ei feel ai maw. I feel dan mate, okay, kei Pasian deih lo dan gamta ka, Pasian tawh kigamla lo hang Pasian in amah kiangah hong naisak kik thei hi e. Bang hang hiam cih leh Pasian pen thokik hi e. Thawhkikna vangliatna pen na sungah om hi. Amen. Tua na pangate kiang na ci vo, thawhkikna vangliatna na sungah om hi na ci dih vo. Pasian thokik lo leh tuni tu laitak ka paupauna pen a mawkna hi. I kikhopkhopna zong a mawkna hi e. Khangnote na dian keina uh zong a mawkna. Stage kong i bawlna zong a mawkna. Bang hiam cih leh Topa Jesu thokik lo leh biakna dangte tawh i a kibang ta lel e. Ahi a leh ang Topa Jesu sihna pan hong thokik a ciang tua pen lamdang hi e. I upna bulpi hi. Amen. Next sim ni. Oh, na khawh lo. Next line pai pak o. Ngak pian ni maw. Okay. Tan number khatna bang a leh eite upna pen Topa Jesu hong thokik lo hi leh a mawkna. Hong thokik ai ciangah eite upna pen a mawkna hi vet lo. A vekpi a hi. Amen. Perfect a cih ngiatna kammal hi. Kicinna hi ngiat a ve Topa Jesu hong thokik ai ciangah i upna. Amen. Na upna neu lian hi lo. Topa Jesu hong thokik ai ciangah na upna pen vang nei hi. Amen. Amen. 15na sim ni ei. Khat, nih, thum. Tua bek zong hi lo lai-in misite a kihingsak lo ding hi leh Pasian in Khazih kihingsak hi ci-in teci panna mite kiangah Pasian thu a man lopi-in a gen ka suak ding uh hi. Topa Jesu hong thokik lo hi leh i teci pannate khawng bang a leh mikhem kisuak lel hi a leh. A pen ei mikhem hi a leh mikhem kihi lo. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen thokik takpi hi. Amen. Tua dan mah ni khat ni ciang natna tawh i si hang thokik ding hi hang. Lunggimna tawh i si hang thokik ding hi hang. Amen. Cidam sinsenna i si hang tawh thokik veve ding hi hang. Tua pen bang hang hiam cih leh thawhkikna vangliatna i sungah om man hi. Amen. Amen. Tua na nihna nungzuite thugenna pen man nei ngiat hi. Next slide. Bang nungzuite thugenna man nei a leh Topa Jesu pen sihna pan a thawhkik man hi. Amen. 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 Tu hunah ni thum ni li bang hang a kivui khin a si kik i zang hi a leh. Thokik ci ni maw, sihna pan hang a kivui khin. Lazarus gentehna ci pan ni thum sitset ai maw. Ni thum sitset kivui khin in hing kik mate. Topa Jesu zong ni thum sitset si-in thokik. Kha Siangtho in thokiksak ai maw. Tua ciang Jonah zong ni thum ngapi gil sungah a si ai maw. Mate, Topa Jesu limlana maw, ngapi gilsuan ni thum. Tu lian laitak a tua dan i za ngei a leh. Kiza ngei lo. Kawlten tangthu nei ahi ve. Kawl tangthu ci ni maw, i za ngei tang. Pho win ci khong i za ngei a. Pho win ci khong om takpi ahi maw. Ci ciangah a mi pen si khin in, kha nin in a pumpi luah ziau e. Tua pen a mi dan mah kum tampi gamta mawk e. Ci khong Kawl lakah tangthu tampi om e. Lai Siangtho sung tua dan om hi e. A tua pen mailam ciang kikum ni, amen. Hi takah cinopna, Topa Jesu pen sihna pan hong thokik ciang i teci panna, i thugenna khempeuh pen man nei hi mawk hi e. Tua in na nau na sanggamte ading na thungetngetnate pen man nei. Bang hiam cih leh Topa Jesu sihna pan thokik ahi ve. Ahi a leh i thungetngetna cihte khong pen mawk suak lo. Topa Jesu sihna pan hong thokik lo hi leh i thungetnget, i diandiante khong pen a mawkna man nei lo. Ang tuni man nei hi. Tun na pangah tan na ci vo, na upna pen man nei hi na ci vo. Innkuan sungah i ding ai tampi zong pawlkhat kikhen khin zong om ding, mate hong nusia khin zong pawlkhat om ding ahi ve. Ang Topa Jesu sihna pan thokik a ciang tuate tuni khat ni ei kimu kik ding hi hang. Amen. Tua ciang i upna pen man nei a leh man nei hi e. Tua ciang Paul in ei thupi pen a i gen pen thawhkikna tua hi, mate na ci tangtang mawk e hi munah. Tun pawlpi khempeuh in zong evangelist i genna munah zong tua pen i thupitsak ding kisam hi ei. Amen. Amen. Telsiam nen Pasian thupha pia ta hen. A neu 16na sim ni maw? Pai dandan hang ei. Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh misite a kihing kiksak lo ding hi leh Khazih zong a kihing kiksak lo ding hi. Misite a hing kik ding Pasian in lunggulh ahih ciangin Topa Jesu pen sisakin hing kiksak hi mawk ahi ve. Hi a leh tua pen Pasian itna hi mawk hi e. Amen. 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 Hun khat ah zong kikum ngei ding hi ve hang. Topa Jesu hong sih ma Lai Siangtho lui a teng bang koi dan a gupna ngah? Upna bek tawh gupna ngah vai maw? Ahi a leh upna bek tawh gupna ngah. Tua pen Hebrew sungah zong mate, Abraham i upna pen Pasian in bang dan a ciamteh a leh dikna ciamteh. Mate, Topa Jesu a si a leh si nai lo tua lai-ah. A Topa Jesu, ai hang Mangmuhna i sim leuleu ciang pen Pasian i tuuno pen bang hun pana kithat ci a leh, lei pian ma peka kithat ci leuleu, kha sungah pen na piang khin e. Hi a leh si le sa pen hong dam piang masa ci. Tua ciang kha sungah piang khin ahih cianga Abraham in a up ciang pen Abraham te Topa Jesu sih mu hi a leh mu nai vet lo ai maw? A gupna ngah uh hi a leh ngah mate. Tua na thupha san ni khong kha sungah na piang khin ta e, ahi a leh. A si le sa i mu hi a leh mu nai lo. Pawlkhat pa hau lo ding tu laitak bank khong minus lak phot ahi a leh. Kha sungah pen hau khin hi mawk ahi ve. Kha sungah piang masa ahi maw? Saul zong pen Pasian in David a sathau nilh khit ciang Paul bang ci zong, Saul. Saul i panmun pen kumpi pan a kia khin ahi maw kha sungah? Bang ciang kumpi tak kikah khin ahi cianga mate. A David pen kumpi a piang pah khin a leh a sathau kinilh ciang. Piang pah lo a kha sungah piang khin a leh. Piang khin ahi maw, tua pen i tel ding kisam hi. Tui thungetnget pawlkhat pen kha sungah piang khin a, ci le sa muh thei dinga a piang a leh piang nai lo. Mate mungno na thungetnget zong kha sungah Pasian in na ging khin ding e, na kiging, na ready sak khol ding ahi a leh. A si le sa i mu khin, i mu hi a leh kimu nai lo, a kum ma zong i ngak khol ding, amen. Lungduai ding Pasian thupha pia ta hen tangvalte nungakte, amen. Cihnopna kha sungah piang masa hi e. Topa Jesu zong leitung pian ma pek kha sungah kithat khin, sihna na thuak khin ahi ve maw? Abraham pian khit kum 2000 val khit ciang hi pan ahi maw mate, kum 2000 3000 khit ciang Topa Jesu leitungah si le sa hong om in sihna hong thuak pan e, kha sungah piang masa. Tua i thungetnget pawl zong kha sungah ngah khin ta. Amen. Na ngah nai lo pawlkhat kha sungah ngah khin ta, upna tawh pulak ni, kha sungah ka ngah khin hi ci ni e. Amen. I thungetnget pawlkhat kha sungah piang khin ta hi e. Tua pen i theih ding kisam hi. Amen. Amen. En bel i muh theih i lawn theih pah ciang kei dan nong bat uh a le mate Thomas dan a Topa Jesu bel thokik hi ci kigen ngeingai a dawn nuam teitei. Tua dan a pawlkhat om ding nai ve vai a le. Nungzui tampi in mu khin ahi maw, Thomas muh a mate. Thomas muh ma ci ni maw. Tampi in na mu khin ahi cianga Topa Jesu pen sihna pan thokik hi Thomas mang ci le a hi kei vaw. Ka lawng khak teitei kei a le um kei ni, Topa Jesu in hehpih ahi ve maw. A upna pen lian a ci a. Lian ci khol lo ai maw? Mu lopi a umte a upna pen lian zaw hi ci Topa Jesu. Thomas upna pen lian lo. A hang pen Topa Jesu in a nawlkhin hia leh? Nawlkhin tuan lo hi e. Lawngsak teitei hia leh? Tua na lunggulh pen Pasian in hong pia ding hi. Amen. Amen. Na thungetnget na lunggulhna Pasian in ni khat ni ciang hong pia ding hi. A na lungduai hiam? Tua na pangate na ci dih vo. Ka lungduai mel hiam na kici na kidong dih vo. Nupa khawng mah le na kidawng nuam uh tam bel thei khangin mah. Ya, tate le nu, pate khawng le na kidawng nuam uh thei khang. Lungduaina Pasian hun cih khat pen om den e mate. En bel na khat. Ei hun hi, ei hun a Pasian in nang sepsak ding kilunggulh den e hia le. Ok, bill pen thai ciang kipia ta ding ai cianga. Cin mate. Tuni bang sum hong lut le kilunggulh ta hia le. Ang pen bill 31 i piak ning ni no sum kinei nai lo. Kal kik ciang lut pan ci khong tua na i tuak ngei hia le. Cin no na Pasian in maw i lunggulh hun a na sem lo. Ai ama hun a na sem. Amen. Tua na pangate kiang nu Pasian in i lunggulh hun a na sem lo a, ama hun a na sem in kici vo. Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu hong pai ding pen kigen toto hi ven maw. Tua in mi siangtho thu um tampi tak zong lunggulh uh ai maw, amau i nuntakna sungah a piang ngiat dinga. Um ngiat uh, ngak ngiat uh mate. A piang hia le, piang lo. Isaiah te khawng in zong mate, kamsanna nei amau lunggulh ai ve Topa Jesu. Messiah pen ko hun ang piang ding hi ci nga zong amau lunggulh ngiat ai ve. Kamsang tampi in maw, a piang hia le, piang lo. Tun Topa Jesu hong pai kik ding hi ci zong, nungzuite hun pek pana a lunggulh uh mate. Amau i nuntak sungah a sih ma mu ngiat ding, a pumpi tawh kila ngiat ding ci pen a lunggulh uh ai ve, a piang hia le, piang lo. Ei hun a. Amen. Piang lo ding ci kigen thei lo ai maw. Topa Jesu van kikal pan hong ngak ding, ei tan kah kheukheu ding ci khong mate. I muhna pawlkhat bang cian ding ci khong. Amau ngen to ding live khong a ci khong kilunggulh kha lai ding pawlkhat in. Ai hia le. Ai hang Topa Jesu hong pai kik ding pen i lunggulh den ding pen Pasian in lunggulh hi e. Nungzui khempeuh tua na lunggulh mawk e mate, Topa Jesu hong pai kik ding pen lunggulh ngiat uh hi e. Pasian i lunggulh ding kisam hi. Amen. Next slide. Tua ciang a thumna, sihna sung nangawn ah bang om a le, lametna om. Amen. Amen. Next slide. 17na maw, khan ni thum. Khazih a kihing kiksak lo hileh, note upna a mawkna hi dinga, na mawhna sung uhah note a om lai na suak ding uh hi. Khazih hong thokik lo leh ei pen mawhna sungah om lai ding ai maw? A hia le. Ai Khazih hong thokik mawhna sungah i om lai hia le. Om nawn lo, mawhna sung pana hotkhiatna kingah khin mate. Bang ci le Khazih thokik ahih cianga. Ya Paul in siangtaka na gelh ai ve. Na mawhna sung mah uhah note om lai na suak ding uh hi. Topa Jesu hong tho lo hileh maw, mawhna sungah kiom khiukheu lai ding ai ve. Ang Topa Jesu sihna pan hong thokik a ciang mawhna sungah i om lai a leh kiom nawn lo in gupkhiatna kingah ai ve. Amen. Tua pen Topa Jesu hong thawhkikna hang hi. Amen. Nung thawhkikna pen i celebrate sawt nai lo mate, nungkal thawhkik ni. Mi mah Easter Sunday ci, kei bang pen Resurrection Sunday ci le ken deih zaw e. Ang bel i kammal zat kitam zat pia. Resurrection Sunday ci le pawh a tel lo om thei a ciang maw, tapidaw nangawn thawhkik ni nipi. Tua ciang a mi tampi zat Easter Sunday cin kizang e. A hang bel resurrection thawhkik nipi mate. Bailam ciang zong Easter sanga thawhkik nipi ci a lai zong suang zaw leng hoih zaw an ci mate. Amen. Telsiam Pasian thupha pia ta hen. Kuamah kimawhsakna hi lo. A Easter ci pen Lai Siangtho sungah om lo mate. Easter pen amah dawi min khat ahi maw. Tua cianga tua pen kidam gen ni maw. Thawhkik ni nipi pen nungkal tenga ei dudu dangdang dingding dangdang sak hin mate. Nuam lua hi mai ve. A Topa Jesu hong thokik lo leh mawhna sungah ei teng om lai ding ci e. A Topa Jesu hong thokik mawhna sungah, Adam mawhna sungah i om lai a leh om nawn lo, suahtakna kingah hi mawk ai ve. Amen. Tua pen thawhkikna vangliatna hang hi. Amen. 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 Okay, next slide. Okay, ka ci ciang khin ziau vo maw. Next slide kici pen. Ana huai sa. Tua ciang lina bang a leh mawhna sungah eite om nawn lo. Na pangate na ci vo, mawhna sungah om nawn lo. Tua ciangah Paul in Rom sungah bang na ci hiam cih leh Jesu Khazih sungah i omna leh eite pen thukhenna i tuak nawn lo ding hi ci e. There's no condemnation ci ngiat ai maw. Thukhenna in bang tuak nawn lo ding. Jesu sungah om, bang hiam cih leh Jesu pen sihna pan hong thokik ahih ciangah eite mawhna sungah ei om nawn lo. Amen. Amen. Tua siam nang Pasian thupha pia ngiat ta hen. Next slide. 18. Ni maw, neu 18. Khat, nih, thum. Khazih thu a um a sisa mite zong a mawkna mah hi lai ding hi. Khazih thokik kei le maw, Topa Jesu um cia Lai Siangtho lui-a a si khempeuh zong a mawkna hi, hi mawk ahi ve. Hia le a hang mawkna suah vet lo. Amen. Amen. Next slide. Okay. Next slide ci khat tete. Ci lel ning ei mate. Tua ciangah i simkhawm ni a, khat, nih, thum. A sisa mite ading zong lametna om. Amen. Amen. Pasian sung bekah lametna om hi ei. Jesu thawhkikna sungah lametna om hi ei. Khat veivei ciang i lametna pen mi tung khawng kingak khak a le maw, lamet lohna na piang ziau thei a le. Piang ziau thei mate. Tangvalte khawng na lamet dan, na lametna Pasian tungah na kingak kei uh a le maw, nungakte khawng a lo kapkawp thei ding na hi uh. Tua tungsia kigen nawn kei ni maw. Tua ciang lametna pen Pasian tungah koih ding ka cihnopna hi ei mate. Tua ciang, ya nungak tangvalte zong i lametna nu le pa tung i koih a le maw, piang lo hi ei. Ka cihnopna, nu le pa gina lo cihna hi lo ai maw. Nu le pa tung i lametna i koih luat a le maw, i nu le pa thanemna tung pana ei zong kithanem suak thei ahi a le. Tua ciang i lametna pen kua tungah hi ding a le, Pasian tungah. Bang hiam cih leh Topa Jesu pen sihna pan thokik hi. Amen. Amen. Tua teh na pangate kiang na kici kik vo, Topa Jesu sihna pan thokik hi ve aw lawm na ci vo. Na kilok khiankhian vo. Tua ciang thu um khat, tua ciang hun khat lai missionary a i Kawlgam ah hong paite khawng maw, koi mun koi mun ah si ding amau kihta nawn lo. Bang ciang hih upna na nei e. Topa Jesu si ahih ciangah kei zong ni khat ni ciang si ding, koi koi ka si hang mate. I Kawlgam ah hong pai cin maw, American missionary na masa pen kua le, Sia Jackson ahi ve mate. A luang koi a kikoih a le, a kipai ai maw. Mate, a luang a kipai ai maw, kiphum hi lo a, tui sungah kipai ai maw. Ai hang hih lametna nei lo hi zenzen leng pai ngam dia Kawlgam. Pai ngam lo ding mate. Kawlgam ah kum tampi missionary na om. Tun leitungah zong thu um mi hi a le, Pasian tungah i lametna koih ding. Ai hang Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, gentheihna thuak ding a ci a Lai Siangtho sungah. Ci ai maw, Pasian min a ngah mate. Gentheihna kithuak ding ai maw. A telsiam na Pasian thupha pia ta hen. Okay, next sim ni ei. Bei dek tai. Khat, nih, thum. Khazih hangin i lamet thu pen hih leitung nuntak sung thu ding bek hi takpi leh leitung midang khempeuh sangin a hehpihhuai zaw i hi ding hi. Wow. Khazih hangin leitung bekah i lametna hi leng, bang ci leh leitung mi Pasian thei lote ei sang hau zaw pil zaw hi ven mate. Ahi a leh i Pasian thu upna pen leitung ciangciang ding bek hi leh pen ei pen midang Pasian nei lote sanga hamsia zaw lai i hi a leh. Elon Musk pen a hau pen tu laitak born again hi lo ai maw. Leitungah pil i sak pawlkhat mipilte zong Pasian nei lo na hi lel thei e. Ang ei upna pen leitungah ciangciang ding khawng hi lel leh mate. Thu leitung midangte sang niam zaw hi na ci mawk ai ve. Dingna vangliatna umte a ding pen leitung bek hi lo, tawntung nuntakna dong pen insurance om ngiat hi e. Amen. Amen. Insurance pen kuan hong piaksak khin a leh, Topa Jesu in hong piaksak khin hi mawk hi e. Amen. Amen. Tua pen lungmuanna i nei ding hi. Thawhkikna vangliatna pen i up ding kisam hi e. Amen. Amen. Next slide. I simkhawm dia, khat, nih, thum. Hih hang a hehpihhuai mite ka hi nawn kei hi. Amen. Amen. Pasian nei lo hi leng maw, ei Zogam cih khawng pen maw, Kawlgam ah a bangzahna khawng i om tam i Chin State pen. A tawpna mate. Tua bek tham lo ei Tedim kampau cin maw, ei kampau tawh kibang teng cin, ei Tedim Kuam cihte khawng. Nungah sia khat i gen. Tulitak beng kicinna pen zong hi pian lai mate. A zawng pen lai hi mawk ai ve. Ahi a leh. Kayin State khawng, kei Kayin State kim tengah kum tampi om ngei ci leng. Thai gam cin maw tua kim tengah. Mite hau mahmah hi maw. Thai gam sung hi lo, Kayin State nangawn a mi lokhote nangawn pickup truck tawh leng kei hi ven. Ei Zogam ah pickup truck cih that a lampi zong kician a i neih lohpi hia leh. Pasian om lo hi zenzen le ei Zomite i upna mate. A mawkna bek tham lo a, a zawng pen lakah kizawng pen lai hi mate. Tan Pasian in ei teng hih mun ah hong puakna pen ama minthan nading hi. Bang ei teng hih mun ah tung hiam cih leh thawhkik, tua thawhkikna vangliatna hang hi. Amen. Amen. Tua na um hiam cih leh na pangate na kihopih dih vo. Amen. Tuni vekpi a ding ni inla mate. Worship team ten phat ding na kilawm hi cih makaihna hong nei leh ki-ap ni mate. Tua i mangngilh loh ding bang thupi hiam cih leh thawhkikna vangliatna pen i sungah om hi. Amen. I lamet ding pen Pasian bek hi, mi hi lo, i siate hi lo, i nu i pa hi lo, i nasepna hi lo, i income hi lo. I lamet ding pen Pasian bek hi. Tu laitak na ngenngen na ngah nai lote Pasian in hong pia ding hi.